Online Manipur gi numidangi pau mi eng tabiriba pumnamak puthoi lai shomna khurumjari ahanbada maruoiba pau Manipur da thokliba irang manungda security dagi lakiba khulai sing athuba matamda fagatnaba Manipur lengak ta khangalakre Lamdam asida thokliba irang asiga mari lenana security singdagi laukiba khulai sing athuba matamgi manungda fagatnaba amadi tharang ama tawduna fagatnaba Manipur lengak ki mafamda Union Home Ministry na khangalakle Oirakliba fibam asina maram oiraga Manipur lengak ki Home Department ki maikaidagisu Manipur Police ki makok thongba singda pautak pirakpadagi Manipur gi district singi SP singnasu akanba thabak lokhatpa haure haidi nakal amaramda Prime Minister Narendra Modi na luchingba NDA lengak ki Council of Ministers singi oiba mifam ama ngase New Delhi da pangthongnaba tharang tawkre mifam asida Manipur da thokliba chahi ama helaba irang asigi matangda puthokduna khanabaga loinana Union Minister singi aningba apamba sing khangdoklaba yai hairi nakal amaramda Manipur lengak ki Education Minister T.S. Basanta Kumar Health Minister Dr. Sapam Ranjan amadi MLA Rameswar Nahal Indigo Flight 6E2417 da punna Delhi da paisinkhre Minister ani yauna MLA ama Chatkiba si Council of Minister gi mifam pangthok tringai gi mangoina na Union Minister sing unaba chatlamba oirambi yai haina su thajaba pau amana haidi makha tarpa update da BJP gi spokesperson Lamjathang Haokip TV channel amada khana nainaba yarubadagi Mayumda Nongmei kapsilamle pochai thugairamle Local TV channel ama oiriba HY News ki khana nainabada saruk yakiba BJP gi spokesperson Mr. Michael Lamjathang Haokip ki Mayumda masa khangdaba singna Nongmei kapsin bayawna aki akhang kaya po alamle hari hiram asigi matangda pauche asina police chagi phangba paugi matung inadi Churchandpur district headquarter dagi awanglomda kilometer 3 rom chatlaga leiba Panayel village cha leiba Mr. Michael Lamjathang Haokip apokpa Lwkhttoire Haokip ki Mayumda ngarang numidang pung 12 makhairom taba matamda masa khangdaba khulai paiba mioi 10 rom lakpaga loinana mahak puthiram ki hairi matam aduda Michael Lamjathang Haokip masagi Mayumda leikhide mahak leiramdabadagi sakhangdaba sing aduna yumgi pochai sing mai tharambaga loinana Nongmei round 3 su kaplam khibani hairi thodok adu thokraba matung thodok thokpamda Churchandpur police ki kangbu laktuna yengsin ki hairi panbaya badi ngarang local TV channel HY News ki Kuki supremacy is propaganda haiba hiramda khana nainaba aduda Mr. Michael Lamjathang Haokip BJP ki spokesperson ama oina saruk yakhibaga loinana ma ki oiba wakhalon sing phongdokhi hairi makha tarakpa update da Lasham thoiba masama ki loina bi thorian sinduna hatkibagi damak warakhibani pripak Haokip chaicha 24 August 2024 thangja numit ki nungthil pung 2:94 rom taba matamda Bisnupur district ki Moirang Khunau Primary School khongnang lambi awang lerekta thanga khunjem lekai dagi lashram thoiba sing kun ganipan apokpa L IBM sing ma ki loina bibu mangak ta thorian sinduna hatkibagi damak pripak ki special task force amana Haokip chaicha 23 August 2024 irai numit ki numidang da mayumdagi faduna pripak ki custody da thamduna wahang pahonglaba matangda Masana maral yazabadagi miyoibagi minungsi amadi imung manunggi yengduna oi thangba ningjolda nongmaina kaptuna chamachara ama pikibani haina aina thengraba lalu People's Revolutionary Party of Kanglaipak ki publicity officer Department of Publicity and Propaganda mangal khumana khuyek piduna thokpa cherol amana phongdoragli cherol aduna makhata arduna hai mara leiraba laishram thoiba thanga salam leikai dagi ningthojam ningol Sophia Devi kunga manga apokpa N samjaiga February 2015 da punsi le punsem ki matam khara leiminaraba matung Sophia na mayum panbada pujarakpa sanali kol pumnamak manembok makubog yauna loina kaithoklaba matung da Sophia bu otpanaiba horakhi otpanaibadagi hendoktuna mapamdagi paisa laurucho aduna trabadi yumda leibe yaroi hatkani haina fauba mapuroiba thoibana kihanduna fu chaiba kaya tauki loinana thengkhang kaya da mapamda halakpa leikhre adubu aikhoigi khunai gi machata nupina mapamda halaklaga leiba chana de haiba kanglonbu ikai khumnaduna amadi mapuroibabu laimakni khanna warabasu wana punsigi aroiba tangkak phauba mapuroibagi marum thupna leige khanduna nupa mayumda halakhi Chaicha 25 February 2016 da El thoiba singagi mayumgi mamangda hoba yongchak pambi amagi masada Sophia Thori yanduna sire haina nupa mayumna samjin chajinduna pau sandoklaba matungda yumlo naba singna nupi mapamda pau piki Sophia na Thori yale haina takliba yongchak pambi adugi masa adu mi amana yanbada tekadaba usani Thori yanduna siramliba numit adu nongsu kanna tai adubu Sophia gi hakchangda laikhom machet ama phauba teiramde Mahaki nupana Sophia bu otpanaiba tawbagi postmortem report ka kok khori amasung nanganda dakfam kaya taramba thengnaki hairi Sophia misigi matangda police na case ama register tawduna El thoiba chahi amarom kaisum sangda leire India gi system manungda leirabal iramdam kanglai paki lodi
imperialist India gi mathong hoktaba lo kaya gi makhada semba oibana pripakna leipak ki lobu kaidamnungda thajade mahak jail dagi thorakle khangbadagi party gi kedar singna mahak ki mayumda chatuna lakna ba haibada ngasi phawba lotuna leirkhibani pripak ki special task force amana chahi kaya chumna Sophia misi asigi matangda thijin humjinbada fanglakpa fact finding singda yumfam oiraga thoibubu mayumdagi faraba matung pripak ki custody de thamduna wahang pahang chathaki amadi Sophia bu thoibagi imung manunga lawtuna duna thori lakhatlaga hatpani haiba thoiba masana maralia zabadagi ningjolda nongmaina kaptuna warakhibani hairi aroibada nupi de chathaba miyot minagi mayokta pripakna matam chupada lepkani nupi bu awangba thakta ikai khumnaba utsi afaba nupi khunai amagi damak irei chamiyam hupna hona minaduna afaba lebak khunai ama semna si haina irei pak cha singda paujenjari haina suchero aduna makha tarakli